Республика кунӗн чи чаплӑ уявӗсенчен пӗри Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн иртнӗ урхамахсен ӑмӑртӑвӗ. Тупӑшӑва Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорт шкулӗнче йӗркелерӗҫ. Турнира 35 юланутҫӑ тата 50 яхӑн чӗлхесӗр янавар хутшӑнчӗ. Дан старт главному событию сегодняшнего дня. Финалу Кубка главы Чувашии, Зов предков РМ. И впереди братья Красновы. И братья первый поворот, Красновы. который сегодня очень-очень опасный. Ку пӑрӑнчӑкра хӑрушӑ. Урхамахсем вирхӗнсе килеҫҫӗ те пӑрнӑҫа вашт кӗрсе каяҫҫӗ. Юланутҫӑ ӑста пулмасан кӳме ҫаврӑнса ӳкме те пултарать. Пӗр тӑван Красновсем пӗр вӑхӑт малта пычӗҫ. Кайран прайм-тайм сютпа пыракан Алексей Краснов юлма пуҫларӗ. Зов предков вара ытти янавара хыҫа хӑварса малалла кӑна талпӑнчӗ. И Зов предков уверенно возглавляет заезд. Чувашия, принимайте в объятия чемпиона! Что? Получается, нет у нас рядом лошади, которая могла бы соперничать с великим и ужасным зовом предков РМ. И нету на конюшне свободных мест от его кубков, но найдут, найдут, найдут Зов предков РМ! Победитель! Победитель! Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Кубокне «Зов предков» урхамахпа Валерий Краснов ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Республикинчи ултӑ ҫулти урхамах ҫӗршыври чи вӑйлӑ та хӑвӑрт вунӑ лаша йышне кӗрет. Ырӑ кун, хаклӑ юлташсем! Уяв ячӗпе пурне те, хӑнасене эпир паллах яланах хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Анчах та паян чӑваш лаши ҫӗнтернӗшӗн питӗ савӑнатпӑр. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствин парнине Нурлат А шутпа Эдуард Большаков тивӗҫрӗ. Мун фэнтези РМ лашапа Марина Никольская Чӑваш Республикин спорт министерствин парнипе хавхаланчӗ. Тейк фо Везер янаварпа Сергей Саблин Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн кубоклӗ пулчӗ.